E nangarot ang drugyan nga iba sa papagayam ti makasaritaan ni pagayam tayong Rosano. Pakasaritaan ng napawluan kaya't nakpay nga ta. Dear Manong Nemi. Pinaumyan nak, Manong Nemi. Uno pinaumyan ko kunak kuma. Tasyak nga rutin nagsurat. Dato yung girlfriend ko dito balay. Tayo ti kaparbangunan na. Kaya sumiten ti panagbiyahek nga mapan sa Jesudah man. Ni Rose nga girlfriend ko. Saan kumakayat idi ni nanang. Umyan ka. Kahit pagidam nga raw, sa bagay, adaba kanting nga kwarto sa jay. Nanang, agay na kaming kiniros. Iso nga, ay susapoy. Alagit awan ti mabaling ko anak ko, no iso dat at desisyon nyo. Ay, sa bali ita. Di kiti agayan ni idi kat sa dalag kanaigan, numalpasan ti kasar. Ngimitakit ni. Nang sa bali ita. Agbalbalit tiyempo. Tunggal taon nga aglabas, sabali-sabali mga katiyempo. Sabagay. Kung dinanang ko kita ay adundot kwartayo, anak ko, nakakurkura pa iti kasasaad yo. Sabi ko mga no adot kwartam kat nakura pa iti kasasaad mo. Kawan, uri adot kwartam no nagngin at magadgatang. Sa magatang amin. Ultimong to nga danom kat magatang. Anton nga mabalin nga ipaginuman yan tabubon. Anton nga mabalin nga paginumam di kita may kuskusukos. Mapasamak tuloy at nanang. Wait. So nga magaatang to amin ti amin. So nga ori adok kwartam. Adong mati paggastusam. Dedet kahit mga sahod. Ngam kada gito pala panawen. Basit ti kwartam at basit mati paggastusam. Anala paggastusam. Bayad ti kuryente, kung namkit, umat pa kuryente. Adan to kuryente, yung kada dumanon to danum iti balbalayo, ang katangin yun to, ay bayadan yun to amin. Mawarak ti kahit yung sa hunanang. Nganda takit pa nagprogreso ti biyag. Una, pa nagprogreso. Dagiti adda ti balasi tao, kita surat, uno telegrama. Mabayag to pa nga subalitan da, di surat. Nga baka dumting do ti gundaway, hello, kuna na, dadyan. As laki lamang manto na, ay, popotim ti saok barok. No, adakan to pala nga biyag, dumanon deta nga panawen, husto ti kunang ninanang ko, kuna de dinanang ko kunam to. Aduntot kwartam, ngem, adumat ti paggastuam, iso nga ore adok kwartam, ay, kakaasin tulat at kasasaad mo. Manong Nemi, pagagaymat kanya akong detang style ni nanan. Nagaduti kita amuna. Amuna nga likipen, tinapalpalabas. Ano pa, amuna pa yung sawad no, anyat mapasamat. Kasi lada, puli na nga mamad to. Sa bagay manong at the posibilidad na kasta. Climate change ko na pa yung manong. Gabotaw lat na sarday, di kita pukan ti kayo, handa pulos may kanti balag, oray no agbalayos, kita agregaay. Idanta kami ni ti kwarto kini Rose, Manong Nemi. Amo nga, una ikaskaso ni nanang ko, kari kiti pagbagana. Ngayon nung daduma si ka, makapasidukir ko na, apay. Una ta, kung kunanan pa, linaon ti Biblia, mapasamak to, di kita pipigsa agang ganit, kung ano, Diyos ko. Di kita napipigsa layos, kada bagyo, kung ano. Mapasamak to, iti layos, di napasamak ang layos, di panawan ni Noe, kung ano. Managbasa nga mininanang ti Biblia. So, amo na di kita pakasalitaan, di ko nunana. Nung buting di bagbaganan, nanang mo't kasasalita ta. Amo na't napalabas. Kasi amo na pa ito, masakbayan. Sika, amom ti masakbayan?
Tsaka mo, kas ka data. Datan to nga tatag katuluyan. Damagan dan to kininanang mo, ah. Into nabigat, damagan dan to. Nangaroon agad ni, umatayo ka. Di kamot ngamin may igawid. Nalpasin na nagtulakan ti amin. Para ti masakbayan ta. Idya lang syudad, di pa panag. Hanak ba't nga umadayo unay? Kaya ori man ba sa syudad? Numarigatan kantong agsubahalik ka di surat ko. Hamat pa yung pasamak di bagbaga ni nanang mo at krik ilaw. Mapasamak tungat at kasta. Posible. Niwada surat, telegrama, mabaling sumarsarunong to na kita alis to ng telepono, alis to ti komunikasyon. Sige. Tatanto nga tatagkakasat. Bamda sa lutsudan tong taong kininanang ko. Imita, ti mapatangak, ti mapasamak ka na ta. Tiyan niya, madamdamalaeng, saan kanto na Virgin? Rosano, Ros, balunek, ti pamatek mo. Ipabalon ko kayong katiamin. Basta agsublikan to. Agsublikan to. Subliam to. Dito usatam ng kuweba ni Ragsa. Kaya't napasamak nga rod timpadtok nga madamdamalaeng kat saan ka ni Virgin ko. Naulit pa na minsan, aging ka itinamitlo agon daway. Kalpasan na, naimasin ti turog ming agpadpada kini Ros. Kabigatan na nga rod manong nami, nasapamat nga nagring ni nanang. Tamo na nga masapa, isot nagluto. Kinamangmangan kami ni tibigat. Nanang, amoy yun anya tigiti pampasamak ti masakbayan na niya. Way, napaaya. Dakam to nga tatagkagasat. Kiniros. Kahit yung mga tigasat yo. Kahit mi. At damat nagadigundawa anak ko nga. No saludsudin iti may nga tao, kayat mo no anyan to't mapasama kini masagbayam. Ay, diyak kayat. Ang mga niba kayo madamdamag at matayak. Baka kastamat ka na kayo. Ayan yung kahit yung saunan. Aman no sa mong kahayatan ti pumanaw. No ibagak nga agsina ka ito. Lani nanang tila babawi kayo nagsaludsud ka na kayo. Lipatan yun. Magkitam. Kahit yung kayam nga mamuan no anyat masakbayan. Ibagak ka na kayo, ngagsina ka ito. Tisal saludsudag nanang, no dakam tumitlang tagkatuluyan. Depende. Depende ka na kayo. Diyak paya mo, no anyan to't mapasamak kalpasan ng agsina kayo. Hala, agsina kami. Nanang. Rosano, saan ka nga patpatuloy? Nalpasan di desisyon ko. Apay mapasamak ti pa nagsina ta. Gabutad dali kita'y pasamak na sa inyong namnamain nga mapasamak. Naging masapula ta nakasagana kayo nga mga klon no anyaman ti mapasamak. Alala, ituloy to yung timangan. Nagdepende ka na kayo, no? Ipatuloy mo ti mapan sa syudad, si Carosano, uno sanin. Imore met ka din no saan kan ngagpasyudad, no talagang nga ituding agsina kayo, agsina kay lata. Nagahamamak manong namiret hanging baga ni nanang. Kasla na lang nagpeso ni nanang. Imalis tumutlat patanguro sa amot gusto, di ba? Well, manong.
patuloy yak latama nung name kit inarakop na tinakairot ni Rose. Sabi ko matasan nga mapasamak ti ko na ni nanang mo. Nagsinatan to. Hamang amin sa lutsuden agsinakam to nga ta. Ti sa lutsuden, agkatuluyan tanto nga ta. Kat kapilitan nga saan at agsinatan nga ron. Mapalinto matagsinublanan. Kaya't nagtupay nga ta. Anana? Kaya't nagtupay nga ta. Nusikat makaaramid ti pagsinahan ta. Anya amok baka siya. Unusika. Nusikat makaaramid ti pagsinahan ta. Nusaludsudom kanya kaya't nagtupay nga ta. Depende. No isinam da jay gapot ti panagsina ta, kadagsubli ka kanya, nusaludsudom kaya't nagpay nga ta. Yes, isaludsud ko. Ngim, into nagsina ta. Di kanto nga ta makasapol, ti kasukat ko. Nagmadidigit nga question. Inakon, aglagananad ka. Agsursurat ka, tagsubsubalitak to. Napahot ti biyahek manong nemi. Abutan na ti siyam. Aging gati sa nga pulo nga oras. Depende no kasano di. Panagtry ti biyahe. No, nakadagsarda-sarden ta dumadag iti pasahero. Makatlagtag ti biyahe manong nemi. Napiyapahi tanog tarayan ti lugan. Mabaling kumat nga iturong. Sa bagay manong nemi nakasagana ti pagtrabahoak. Nakawat at ti surat ti kasinsin ko nga da nakasagana nga semrekak nga pabrika manong nemi. Gagangi lang ti sweldo ang ti pintas na libre amin. Pero puwera personal belongings steady kami iti uneg, stay in kami. Libre makan, merienda. Hindi kita usarib nga personalin ang kitahanin. Lalo no amom ti sigarilyo, amom ti minom ti arak. Ngayon mamumati madi nga bishop mano. Iso nga ti panagkunat, makaornong. Sinabat nang ti kasinsin ko manong name ti terminal ti bus. Musta kayo saan? Wala nakapagpakada kayo lang na siyat kini Rose. Juan, insan. Napang kuminuhunanin tapno mako nakakukwak. Oh, minuhuna ako nang runag at naluko rin nanang baga nakit din agsina kam to. Oh, yung nasalud-sudak no katuloy ang kam tumitlaing no, di na masungbatan. Ala, ampel lang ang isot panunut man data kasin. Di mo na panunut mo di trabaho. Sanang matagiti marigatan ti trabaho panong nemi tadukam nga rod. Sa mo puutan ti panaglabas ti oras, malpasen ti oras. Pagmirag merienda, pangaldaw, trabaho man merienda, sardeng mi, panagtutungtong, tunokon mayayab ti makan. Diwan panaturog, adari kitay agsursurat, so panakalagip ko tsak pag-am nagsurat. Surat para kini Rose, surat para kini nanay. Adan tumitla tayo tapos gaming nga mapanagibuson. Siya manong name iti style. Iti na-restrict ko ang trabaho, iti pabrika. Makabulanan manong, tinapalabas. So pala ito mo na panag-sweldo, takinsenas ka, han ko pala inala. Katapusan tulatan ko. Nang ipawitak para kini nanang manong name, nang ipawitak para kini Rose. Magsubalit da, maragragsakan da. Magsubalit ak mo, takit maragragsakan ak pangimbuka, dear nanang, dear Rose, kumusta? Sapay kumanta na siyat latat kasad mo, nasyak tingin ka sa damagan, nasiyat ba't kasasad ko, kahit sapay kumata, tarabay na tayo ng Apo Diyos, itiag na na yun, trabaho ting kadamagan, okay lang, han ko unay nga marigata, hanak marigatan, di mapuputan, di malaglabas di oras, kabuta adukam magkakatrabaho. Mas lang maulit-ulit, di kiti surat man. Tilag change ka na date. Di ba? Talo, ginggatin ng mga bulan. Ne. Adan, duwa nga surat nga saan nga sinubalitan.
ni Rose. Apay nga ta. Gabutosan nga nagsubalit. Agsurat manen sa anak nga nang ipawid iti kwarta. Na mga nuhang dumano. Nilang nanang manong name itimpawid ti kwarta. Sa ako dinamag, nanang, balit taluitan nga surat ko tisang nga sinabolitan ni Rose. Anat na pasama kayong kuwana. Awi ang pabutang nga sang susubalit. Alpasan ti duwang alawas manong nemi. Naawat ko ti subalit ni nanang. Nakigtutak, hindi mabasak. Adan sa bali, nga kayan ayat ni Rose, nga si Magpetan iti balayda. Inulit ko man, nga kasladyak mawatan. Adan sa bali akayan ayat ni Rose, nga si Magpetan iti balayda. Diya lalaki ti si Magpet iti balayda, Rose? Wano ni Rose ti si Magpet iti balayda diya nga lalaki. Intuloy ko abinasa. Malagip mo ni Eliezer, nga karibal mo idi. Idi awangkan, dinublian ng inarim. At saka mo, no kasanot, panangarim na, kini Rose, na damag kulayangan, nga magkipagnanae din ni Rose, iti balayda Eliezer. Siyempre, manong nimi. Nakariknakit sakit. Timaram di kitiluak. Apa nga naramid ni Rose kanyak ti kastoy. Omat sa sarday ko ngagsurat kang kuana. Awang pulos, panggap ko nga, mangkita iti sa balik nga, babae nga kasukot na. No may adumat na kini babae dito, nga katrabahuan mi nga, manggargari ka na kiti lalaki apada. Pati siya kit gargariyan da. Ngam jak pulos yung kaso idaga po ta nagtalinaed ni Rose, iti puso ken panunot ko. Yung maaping ni Rose, tinagbalin nga narukop. Pudno na iti ko na ni nanang, nalaing ni nanang, mamadto. Agsina ka ito ko na. Nagayam Rose, ti magkagapot, ti panagsinami. Nalipatak ni Eliezer, na napingit idi nga karibal ko. Aping nga sangko, nga napanunot nga posible nga, dublyan ng armen. Nga maaping nga nagbaling nga narukop, apay ngayon palubos ni Rose na naalukit tirik na. Apay nga addan isunan iti balay da Eliezer. Apay nga addan nga agdandan na. Kurang na layangan ti panag-asawa da kasta. Nagsubalitak kini nanang manong nemi. Dear nanang, sabay ko ma, tanasiyat lahat at kasasahad mo. Awang kumapaitan anayem na sakit, numampay manay nayunan di tawin mo. Sa mo kumaliplipatan, ti agersisyo. Hamo kumaliplipatan, no anyaman di kiti may parit nga kanem. Oray tamagsidakam mo tinateng. Sapay kumananang, tamanayon ti biyag mo. Tadakan to pa lang ito no. Adantun apukum kanya. No siyak meting kasaludsudain, kastaw na iti panagsagabak idi mamuak. Nga ni Rose tiga po na no apay nga pimudno di ko namidi, nga mapasamak ti panagsinami. Ani ngamin tinapasamak. Mabaling ka di nga maamuan, kadi subarit munto kaniyak, no anya itan di kasasaad na numasikog, no anyat kasasaad na no nasyat ka di matlaing ti panang tratar da keng kuana, amangan mat nung pinagbalinda nga tagabo no alila.
Tamukmet nga ron ti kasasaad da Eliezer at da mabalinda, dakkel ti balayda. Ang mga nin no nagbalin na nakatulong, ti dati akay nayat ko, nga ni Rose. Saan ka di pa'y nga nalpas ti kasarda? Nanang sabi ko matag subalit ka nga dagos, kat sung batam ko maamin nga sa lutsud ko, may panggap kini Rose. Ngam amo manong naimid ag subalit ni nanang kunana kaniya. Saan nga nasken pa'y anak na sung batak dagitang sa lutsud. Taore no sung batak, isula iso, nga awanen ti gundaway mo ken kuana. Gaputad da ni sabali nga sidong. Saan kun nga makitkita, awanen ti damag ko ken kuana, no anyaman ti kasasaad na. Anyaman ti kasasaad na nasyat mo nun saan mo nga panunuten. Tinasken anak, lipate mon, sumapul ka niti sabali, umaddangkan, na ikari nga saan nga da kayo, ti agkatuluyan. Na ikari, isuda kini Eliezer, ket sa baliman tinaikari ka. Lalakit kinataom anak, kadak pakalalaki ka. Kita pagyamana mo kita. Sakbay nga nagsina kayo, no? Sakbay nga pimanaw ka dito lugar tayo. Ay, nakaiddam pa itsuna itinagpatpat na. Dedamat manong name iti panangay ayo ni nanang kanya. Hangabale, na nagpapas kamot kang kuwana, itinagpat nagkadidirabi sakbay nga nagpasyudad ka kunana. Buwan manong. Alakit na siyat met, no kastaman tinapasama. Kunakumot, gayam kat nagparik na kanyak, nga saan kami nagkatuluyan, kasaparikan na isuman. Di pasama. Ngam talaga nasakit. Nasakit. Ngam nasapul nga karigatak ng iliwliwan. Ngam di na kahit asawan, nga laksida ko ni Suna iti puso. Adamat ka din ni Ani manong nemi ng mga aluk iti riknag. Hi, Rosano. Hi, Ani. Kuno ni adaganan. At tinangalaking ka kasinsin mo. Apaya. Istorya na kanya, nga nagsina kay kanon, kay ni Rose ng girlfriend mo. Chismoso mo din siya, kasinsin ko. Hanga chismis day dyan, upudno. Pudno, nagsina kami. O, hanga chismis, gabot pudno. Nga adan sa baling kadandan na, saan na kan nga nauray. Saanan. Ngam di na kahit kang sawad. Nga saan nga agur-uray. Gabuta, adaan mo nang agsubli. Iso nga posibli nga agur-uray lata. Taapay, nugsina da kaday dyan nga lalaki, kahit mo pa isuna. Diyan ka mo sumbatan. Nukas pagarigan tagbakasyon ka, kahit umay tuniya, rosken ka, kahit mo pa'y. Oray no, pagpapapasa rin ti sa bali nga lalaki. Kahit no, iyakar ko ng kadatang sa lutsud. Nukas pagarigan ta siyak, kahit kaya nayat mo. Kahit ada ka din danak na may sa bali nga babae, kahit kayat ka nga sublyanan, kahit nakpay. Kahit ka pa, kaputo si kapal at ipatpatag ko. Uwaray no adan sa bali nga tagi ko kanya. Kahit mo tagbaling other woman, naisuman pa na kaikarik. Uno kaikariyak, apik kayo din saan. O, nalingag sumbatan niya. Sa bagay manong name yawanin sa bulak pa kini Ani, naisem, with kalidan, iso na laeng ta, at damading adamag kang kuwana dito. Kasi, no kaya't mo ti makisaw-saw, sige, tutupam ni Ani. Eh, di kahit mo sawin. Saw-sawan ng pabrikayaan. Kasla soy sauce. Kasla soy sauce deta. Saw-sawan ng pabrika. Talabas ka man, pare. Kasi, no nagpintas nila nga na, napintas man, no, saw-sawan agad, napintas nila nga na. No, kahit mo pakisaw-saw, sige.
Kinabud no na kasin. Tapos nibagakan ka. Pinadas kumat nga tinutupan. Ngayon tinutupak, medyo na bartay ka kay. Kawarisan ka mabartak no talaga kasta langana. Haan nga minura kasta langana. No ti sumrik na panunot mo ka sausawan ng bayan. Hanggang nga madismaya. Ma-turn off. Kaya mo kami na pampanunutin ha. Sa bagay, sa mo pampanunutin. Tila panunutin, kaslasi ka lang ti umuna. Kadagiti lang nga pasamak manong nemi kasla may liwliwag ko ti amin. Pinagbaling ko nga bisi manong nemi ti bagik. Nunasken nga gubertamak manong nemi kit aramidek tapno di kasta ket may wagsak ko panunutin ti pasamak. Makatawin kun manong. Di damagak manin kininganang noan niya talaga ti kasasaad ni Rose. Idag subalit. Nakitak na minsan ket nagsasaritak ni Rose ija tiyandaan. Dito'y kung anamuan anak nga awampay ti anak na agsipud ta di masikugan ni Eliezer. No may panggap iti panakatartar na iti balayda, sambat kumako na nga tagabo. Ngem tumultulong kada iti trabaho tinod ti balay. Kas kagangay. No may panggap iti kasasaad da nga dua, nipitik kat saan kanupay nga naramid ni Eliezer. Ita sa lutsudak keng kuwana, no sinupay lang ti ayatan na, ti anak yun na insumpat na. Kasano nga rodan no makasapulan ni Rosano ti Sabali sa Manila. Dinamag comment. Sungbat na adalat taking kuana. No kas pagarikan ta mapasamak tumandeta. Mabaling konto nga sursuruanin nga lipaten. Kat sursuruak tumaten nga ayaten ni Eliezer. Nangalawlawag manong nemi dayta nga panang subalit na panang sungbat ni nanang ko iti kayat ko mamuan. Kasala balbalik man kanak iti namnama. Kat na ibagag dato iti kasinsin. Well, kasin, adalaw ta kang kagdesisyon. Nukas pagarikan ta agbakasyon ka, mapan mo to, agkita kayo to kini Rose. Damagam to keng kuanan no, sikapin ang tipatpatag no, uwing ko na nakit no, ipatpatag mo matisun. Apikid di nga saan. Kahit mo sawan kasin. No agbakasyon na, kat agsinarak kami. At dan tumat mapasamak kada kami. Kaya nita mo, baka no sikat makasikog keng kuana. O nagpadpada kayo nga hang makasikog. Tako naman hindi nga adam na pasamak kada kayo, di ba? Sakbay nga, nagpamanila ka. Ngayon mawamed, hambat nga nagbalin. Naging ka nga nakidan na iti may nga sabali nga lalaki kita humad data. Baga nagpadpada kayo nga baog. Bahala nga na ipatangkasin. Siguro. Wala nga rin. I hatik na Rose. Isot person last love ko. Kat patsak na siyak madlat at ipatpatig na. Na di na masursurong ipatig ni Eliezer. Nagsina kami man. Ngam takam tumatlat at katuloyan. Padasa manin nga suratan. Sinoratak manin manong naming abalbaliw ni Rose. Dear Rose. No kaya't mga damagan, noan niya tinagbaliwan tirik na kalpasan nga namuwak ti kinapudno. Agalala ti pusok. Dinamo ti pusok. Nagpakanawan ng pakanigid. Saan mo aan nga mo ti pusok no rumbeng ni awagsak kahon saan. Ime dinamuwak kininanang timbagam kingkuha ng siyak pa lang ti patpateg mo. Naikanak ti sabali nga namnama. No kasunod pa ng patpateg mo kanyak. Kastama ti pa ng patpateg ko ka. Rose, itilikudan ti amin.
Ket no talaga nga ipatpatignak. Ket sang ka pa nga nagkasar. Kini Eliezer. Mabaling ka di. Nga agawid ka ni Jubalayo. Saan ka na makidain napay kini Eliezer? Yan tangay. Handa ka magpaying kasar. Kaano nga min kasar na ka? Sabi ko matasaan na ka nga kasar. Baka sana ka tulay kasar. May baga mga masikog ka. Idaw-dawat kung saan ka kumangagsikog. Tapno saan na ka ikasar. Idaw-dawat kung sabi ko matasaan na ka nga ikasar. Tapno aliston tulay ti panagsinubyanan ta. Dinto pulos sagsarday. Ken mabanog ti puso agay ayat ken ka, Rose. Gapot ay patpatig ka unay-unay. Nga mawan tinaawat kong subalit na manong nimi apay nga ta. Idag surat ak kininanang kadibagak ken kuana nga apay nga nga saan nga sinubalitan ni Rose ti surat ko. Idag subalit tinanang kunana. Na ibaga idi ni Rose kanyak. Nga posible nga susurat kalat ta idi. Nga kaskas ding saan kong maawat kunana. Agsipot ta talaga. Manig po di dinagdanadan kini Eliezer. Awan ka nun tinaw-awat mga surat mo. Kahit nga sawit. Nga, inaramid ni Eliezer ti amin. Nga nang pending iti surat. Babayan ti panagsisalita na kadigiti adda iti koryo. Tani Eliezer, manong nemi. Kat empleyado idi. Iti gobyerno. Kat posible. Nga daretang inaramid na. Pakansel na o saan kita isot pakiturungan iti surat nga pana para kini Rose. Dakal ba ti posibilidad da kasta? Saan ka di manong? No si kakat nabilig ka, adot amamom, adaking ka ni Rose, mapangga di post office, gayem no adaman surat para kini Rose kat lumabalik na siyak ti pangitudan nyo. Yan tangay kat ni Rose kat adan ti danak. Yan. Baga no saan nga, idandanon ni Eliezer di surat. Naloko rin yung Eliezer na kunak tinakim ko manam. Kanay bagak maninda ito ti kasinsin ko. Kasi, tapno maliklikan ang ti pa nagproblema. Magkita ka ti sa bali nga babae. Kaya tala solusyon na. Sino nga ron? Puwera kini ani. Adulita. Kaya doon talaga mo't lang nga kayo kiniya. Rose na ikari. Di ka diso. Ang kaya't mong harubet, iti paatiw. Ni Rose kat adamang kakaiddaking kwa na. Si kaawan. Kaya't mo sawon, mangalak mo tilip-in partner ko. Saan mangalak mo dati mabalim mo nga pangipeksaan no makaaram ka. Tinungpal ko ti kasinsin ko manong name. Tinaminsan nga panagkuyog mi na pang kami ti video okay bar. Dito yak mangalat kasukat. Pansamantala agasukat ni Rose kasin. Nukaado pa nga babae, GRO pa na kayat mo. Tapno, no string attached. Abagay. Nadaldalos ba't na kita GRO ni Ani. Ako na, nasausawan ng biya. Tama ka. Pinas, gabata, agpapa-ismirtes da. Yung mga ni Ani nga ta, agpapa-ismirtes nga ta. Aming nga ta nga GRO. Lintig da ita para ka nagtrabaho da. Masapul. Nga di-schedule da nga papa-ismirtes. Tapno safe da, in safe met nagdek bali nga customer da. So nga napimpindas ti makinaig kada kwada, nagpapa-ismirtes da. Ngamit isaan nga GRO, nga nakarkaro pag yung GRO, ti kasasaad da. Adot among kasin. In-experience mo siguro amin ni kita. Si Kamit kasin. Opinion ko lang. Nga magpepesuman, di ba? Amirisen. Sa bagay, gusto ka. Ado na kita naging babae nga pakastoy, padjay, left and right. Nga handang nagpapa-ismirtes.
Irin to, tadig GRO, schedule da. Sa may isa, hambat nga rin nabiikat nga damang iro kadakwada. Limit at damat bagiti GRO nga limit da di mano nga lalaki di may isang bulan na siya. Dito ko manong naming nga naman mo ni Jackie. Hello, Jackie. Hello, lover boy. Kas ka lang batido launay. Ano tao mo? 17. Apa ipalubos dengan ta minor di edad dito. Shh. Iba kaklatan ka nga 18, running 19. Yung nagpepeso, running to 18. 17 ko lang yung the other one. May, no iruwar ka, may kamanuat. Kaano ka ng rugi? Habi nga man kahit mo't kasto ng trabaho. Alalis to, napakakitaan ti kwarta. Magkakwarta ka na, masarap pa. Double purpose. Ano nga kayat ko? Masarap lang, walang pera. Sabali ka. Nabartakan sa atin. No. Gusto rin baga. Masarap na, may pera ka pa. Irin to tatagit ito dumalita sa nga GRO, masarap lang. Baka makabil pa eh. Baka masaktan lang. Oh, as pagarigan ko matasana nga GRO kit makiayan-ayatak. Hinted ko tibagik, masarap lang, walang pera. Tunong ko, madamag ko nga boyfriend ko, ada sa bali na, di masaktan na. Gumita, diyak pinapadasan tinasaktan. Ngayon nasarapan, marami. May pera pa. Abay, kahit nangasawain. Kahit nangasawain. Kahit mo ba asawa? Ubingak pa eh. Sapa pa nakiasawa. Bueno, pansadali lang. Numabalin. Sige. Yan tangay. Kras ka. So, pagustuhan ka. Nairwar ko nga rod manong name ni Eva iti may nga rabi. Ubing na talaga. Parang preskong presko. Monotawan ni Rose manong name ni Damok matagikwain kontra kini Eva. Kaslang imas manong name nga nanamak da kinibibig na kaslang imas kan adada nga narugso isuna kasmet it kinarugso. Kaslang napinpintas ti panakaitayok ko ken panakaitayok. Huwain mano. Ket ko na kanya. Amom, Rosano, sampay. Adun din nagbalin nga partner ko nga nangirawar kanya. Sikapay lang di na isang sangayan nga nakariknaak. Siyempre, kanasakmat ka rin na dumat, at siyempre, mapamatirik na. Yung sabali ka. Iba ka. Naibagak da ito'y manong name kinikasing ko. Kahit anak ko ma, no, ibang-iba ka kang kuha na. Nga ibagaban nga ibang-iba isuna. No, ibasar mo, idasig mo kini Rose. Awan kasin, tsaka mo. Dahil itat pagkunaamon, no asin nga talaga kada kayo nga duha, kini Rose itinarokop. Narokop ni Rose,
Kabuti isungarot ti nga imuna nga nangaramin. Nga di mo matamo ti rason. No apay. Apay ngamin. Bimbaga na ka din? Apay nga, baka mamlatan ta at isunin ti balay di Eliezer. At nga ta utang di ginaganak yung kuha na, isog-isog pinagbayad na. Malaksit kumaan, masikog. Kat insangpit na di bagina, di balay da, hama. Baka talaga nga kasya tinapasamak. Baka inawis ni Eliezer, di balay da, kat maposible ang pinainom na, kat nagkaidadamatan. Baka isuman lamang ibagang saan nga nasken pa yung agawid kabot damat na masama kadakwanan. Ngayon no, talagang ipatpatig na ka, kat saan nang ipatpatig ni Eliezer, mabalin naman ti agawid. Kastim baga iti surat ko, ngayon di namat maawat ti surat ko. Imbaga kininanang, nga no kita dan tupay maminsan, ibaga na ti kasjay. No talagang saan nang ipatpatig ni Eliezer, kat saan pa nga nagkasar, agawid nga agawid din. Taurayan na laingin di panagbakasyon ko. Ito na minsan nga naawat ko manin ti subalit ti surat ko kininanang manunemi na dakamat na. Andamanin kong dawid nga nagsarita kini Rose ta nagkita damanin manunemi ti tiyandaan. Ket dito'y manunemi nga naibaga kano. Dito'y nga naibaga kano ni Rose kang kuana. Wano naibaga ni nanang kini Rose. Ngano talagang saan na akayat. Ket saan da pa nga nagkasar. Masapol kuman nga agawid ni Rose iti balay na. Imbaga kano ni Rose manunemi nga panunuten na. Ket pakamo ng tuwa kano ni nanang no anyat desisyon. Pinadas ko tinagsurat iti paraki ni Rose. Ngayon ligpit ko iti subalit ko kininanang. Tabarbarin ko naknok kita tad tumanen ket mited ni nanang day tang surat ko kengkuan. Kasta nga rin tinaramit ko manumnemi imbaga iti surat ko. Sikapay lang ti patpatek ko. Iti likodan nga namuak. Ngadakan iti sidong ni Eliezer. Tijak lahing amuha panunutan no apay. Nga naramid mo dayta. Ada ka di ingkamat mo. Ngam awamat ko nang sikog mo. Iso ka din ti patpatig mo. Ngam ko namat kininanang ko nga siyak bala ti patpatig mo. Anya ti rason. No saan nakapay ngayong kasar. Ket awan pangigawidan na keng ka. Agawid ka kuman di balayo. Taawan ti karbangan ni Eliezer nga mangdudud keng ka mangyawid. No saan ka pa nga nagkasar. No maamakton nga dakan sa Diabalayo, bigla ito nagbakasyon. Tap na kasta, ket umay kay kasar. Itinaawat ko ti subalit ni nanang manunemi, imbaga na sa diyay, nga naitad na ti surat. Ket barbaring nagsubalit to, ket sumaro nga surat na, ijay tumat nga may ligpit ti surat ni Rose kanyak. Ngayon saan kun nga nauray pa man. Taimon una manong nemi ngayon baga ni nanang kanyak iti surat. Anak, kapilitanan nga nagawid
ni Rose Ijabalayda, taawanan ni Eliezer na tayen. Nakiktutak idaday tangapasit, ti surat ni Nanang. Tuloy ko. Riding in tandem nga nagpalto-paltog kang kuhana. Adda pakainaigan iti illegal druga deta man ti damag. May pag-group nga ni Eliezer, may isang drug user ken drug puser. Imbag-ata na singpet nga guskusari ti shabu. Ngimjakla mo no agul-ulbud lang ni Rose, baka kamit no dos-dosain na. Muna nagbalik na sadista. Ngim no kasta kang kita kam kini Rose, aw matipakagitaan nga makabkabil sunod. Manong Nemi, ison pa nagsurat ko kini Rose. Siguradon nga maawat na nakunak tinakin. Ngim, mabayag pelahing maamuak ko na, ken maawat ko't subarit na. Api nga jak pela aramiden nga dito agundawit ti panagbakasyon ko. Kasi, nagbakasyonak. Nagbakasyon ka man eh, dinotasyak, jak pa nagbakasyon. Unang tao, matiras ka ng pagbakasyon lang. Isa bagay. Ala, dakay matlaeng. Nagsina kami man. Ngam da kami matlaeng. Ngam, kahit mong pangata, ni Rose, itilikodan ti amin. Jak po'y pulos linaksid ni Rose. Uwari no adan sa bali nga nangraman kang kuwana. Uwari maminsa nga pulog at siyam nga dal sa bali nga mangraman kang kuwana. Nagkara ka man, maminsa nga pulog at siyam. Kasta kayari ikat na. Abagay, nag-uni kan tula nga ta, isot pa nagbakasyon ko kasin. Into no, kasar kayo. To may kanto at may kuntumatla atendaran, kasaryo. Kasta nga rut tinabasamak manong Nemi, idi iti makasang petak dito balay, kastaon iti ragsak kan makasangit pa hindi nanang naku. Nanang nagsubli akon. Panakalitorno ko. Saan ka baslek no ka, dati papawit ko kay kamuk anak. Taomat sa baling ang paggastusan. Ada pala oras. Abang tigas tinga oras, mapagkupasya rin ni Rose. Alawan na. Kat, ore no, napamatlay mat-attenda ni Rose, di pa nakimansahing tasawa na. Live-in na ko naman. Ay, wan. Na, sa malapim manawan ni di malkalpasan di makabulan. Manong Nemi, nagdi ko sa klahig kalpasan nagsukatan. Sak na paniti balay, da Rose. Isutin ng ilukat, Manong Nemi, tirido. Rosano! Rose! Arakupag kumama Manong Nemi, insang gana ti duha nga dakulap na. Rosano, apay? Kaya't nakpahinga ta? Sana puros ka nagbalbalit pa nagayad ko ken ka. Rose, ore no dan sa bali nga. Ore anyaman tinapaspasama. Isong ipatpatek ka. Kinunak Manong Nemi kat dito'y nga naipan ti panagpanakailit tunggal may sa kada kami babayan ti irot dagiti arakop kan panaglanang dagiti bibig. Si mamatang gayam dagiti aganak kang kuana Manong Nemi. Alala, sarding nyo pala kita anak ko. Ay, tata, nana, word. Nangiming nagan mo Rosano, ngayon pagkatanak may nga isugayam tinagtugtog, rimura kami met, kasi jay. Di kiti kakabsat na akit, baka nakaring naman. Kaano sangpat mo ka di baro? Isang sangpat ko lang tata. Napanak lang di balay nga, naging narakop kong kininanang, nagdigos ka nagsukat sa kimay dito eh. Kasta. Pinapagsuunay na, tata. Tatang, nanang. Tirantak ti panagbakasyon ko. Ti panangikasar ko. Kini Ros. Kaya't mo pa yung nata.
Saan kam kuman nga nang ginarakop pa kada ginagek no saan ko nakayat suna. Gabuta talaga nga kami tinag naikari tungkal maysa. Nabasahan makman ti ba nagsinami. Ngem, da kami mutlaing tagkatuluyan. Napasamak man ti panagsinami kas ko na idi ni nanang manunimi ngem da kami mitlaeng tinagkatuluyan. Nagkalay sa kam nga rod manunimi kat nagbakasyon na talaga ti kasinsin ko ti makandahakis manong inayaban na ni Eva. Abay na Eva ni Eva. Girlfriend ko. Abay ko madyak ayaban. Kaya't mo sa ko. Awanin ti adto pang saludsod. Tinaske di andakam nga duwa ngumatender ti kasaryo kini Rose. Manong nemi, siyempre nagdan na kami iti asawa iti dan nami kini nanang. Katadadig kundaw manong nemi dumanan ibaga ni nanang ti masakbayan. Nanang nakabutbuteng kayo. Ano nakabutbuteng ti bagbagam anak? Hindi mo kaya nga makita nuan niya ti pasamak ti masakbayan. Mamanong tikas kanya. Napatangan nyo lang. Ano nga napatangan? Kaya nagpepesuman. Yung timat na sungbatan, takitag katuluyan. Sinalsod mo kandidata, kalpasan nga nagsina kayo. Haan? Di sinalsod mo kumano. Nagsina kami mananang, takam to kandi matlag katuluyan. No? Sinalsod mo, imbagak kuma. Nga katuluyan kami matlahan. Kadwa na. Taiso nga rod talaga napasama. Kita nga rod. Manot agbaling anak mi. Manot kayat yo. Agdaban-daban lakada kayo kahit numanok kayat yo. Manok kayat ka no. Ross. Ito makaputot ka di. Deta, datat salutsud pa eh. Hindi, sakbay ka nagpamanila ka, at na pasamak yung saan nga nagsikog. Nagdanada kini Eliezer ti almost more than a year. Saan nga nagsikog? Ti salutsud. Asin no kanta kayo nga talo, dada diferensya na. Nanang, kanyo ka di amo? Maamuan? At sa lutsot pa lang tisong bata, manot kayat yo. Nagdepende ka na kayo. Sweetheart, mano? Munahin di talo, saktog palaygi. Di talo lain. Hindi kayo mo lang ti makamukit, numano ka talaga. Ngim, aksikog tunga tananang. Abi nga di kayo sumungbat. Kaya gore ka at kitan tapay laing no asanot sitwasyon. Kaya ka, awanan mo ka diferensya. Gabot anak ka. Ngayon ni Rose, ang ka anak, Rose, noon niya dagiti paspasamak mo, idubing ka, si kamalat makaibaga. Awamot na nang, kas kumantaan niya. Nung nagsaksakit ka, di grabe, kahit naapektaran at matres mo, no, na, awamot nang, di awan. Lagi daw ta kinapod Diyos, namakanak kayo dumadlat italo. Kadagpay sumano. Talo, dagiti nagbaling anak mi ti asawa. Ti ada talon, nagpalaygat matin ti asawa ko. Dito yung probinsya, tinagtrabahuak na nangisakad nasakbayan, dagiti talong anak mi, babayan ti pa nagtinulong mi, kani Rose manong nemi. Dadi na ornong ko, kag di na subrak iti pa nagkasarmi kanadamat digiti nangted iti kas nga regalo kada iti ninong kininang isut nagpunan mi iti sang kapasit idi nga negosyo mi nga itakit di pagkelen nga kadwa mi ni nanang ket nakananamat tinaranya masakbayan digiti talungan na mi. Dito nga rod ti pagkasarita manong nemi ket agyaman naglaunay ti laig mo nga nang urnos kalpasang nga nak-insad kayong kadit Italiana. Kaya't sabay kumanta damat na ibatik na adal, liwliwakan pagsarmingan tibihag, kadagiti padak na nagbuyak, nagdingeg. More power to your program. Tuwing nga tagyaman nga pagaya mo, Rosano. Thank you, Kika Rosano. Thank you mat kadagiti nagbuya. Thank you kadagiti nag-present. Kaya't siyempre nakalistan digiti naganyo. Into no bigat, palubos tiya po, diyak mo sigurado. No makaprograma tayo. Ito naman saan nga sigurado. Gapo dadapapanan tayo. Ada ngamin sponsor tayo nga naskin ng internet okasyon na kakaiso na nga pa damo na at agbakasyon ni Yuli Francisco dita pa Hawaii.
Hintay mangal daw sa jay. Thank you, kada kayabi nga sa kapada. Aki kita tayo tumanin.